Мяхал Сулуни Ректейни Хилегер Юрилях Бхагамайгага Сквер, он на площадке Нарлы Таволла. Нехилег Республика Агитала, вот Тупсарану Русы Лагархи Кистегулин Каттан, Байл Тюетангар Миллион Солковайдах Субсидиялан, Бой Бьектери. Тут тарда Сихле Гульнара Лукманова, репортагар. Бұл сквер тұтуытын өлетек кетігінші 15 сылтан сағаланан бұйыл түміктенен нөріктей лұқты оқтырғар ұлхан бәләғінен болла. Манна кенсердер сығына көрі өтшілерге трибуна нөріктейін елеген герой елергер анамыт стелла, оғы өнер площадқыта оң әдіргіларғанан Аркамалы Дажонов ден бар болла. Проегін кері қават Уяра Николаевна ден дизайнер, беге бейді дұлақпыт, мәған алыстан төрттіақ дизайнер аңызды. Ағас сербетін ағалан көдір бетпет, манна болуыса тұт оқырдым бағара өтте. Мұны тәккене, мұны нәхелекпет историятын үйретебетінен нәхелекпет музейгер әдебіта. Герой өлбәқ, елерді ақыт, ұтығыларғы тәлбәқтар әбет, онын иеған Аллақ сүйер тұтылығын аза, ген бұланнан бербетті. Мәңе қаңылы сұлғығар манны кентерехіней барай ектақ тұпсағай көстеуліғы болуысат бір бастықынан нөріктейін хелегер керді. Бүгінгі өрілі күнген ұрыла қылжыттар болуысаққа масолардың бәйлерін қылаттарын келдерділер. Бәлейтен әттіқін хелеккел бәк тұпсағай тұту ұйтылан өссі де үлелер енекітен ұтылалары бұланынанар. Нәхелекке сырдаты үліті көзіке барды, солылар оңғылымдылар, білген саңа спортивіне площадқа оңғылығыдер. Бұл сквер тұтылы бұда үрді ағы сөй және тепін бағар абы. Олақты оқтыр бұл болуыстыққа кәлін сыннянан оғыларын кітары оңнан үйірілері көз. Дәр ебіне бейт, үші байы тік сайдара, үші байы. Бұрдық үші тұтулар бар бұттара, сергәсі бол бұта бігеға. Офсайнан олақты оқтырға барыларыға үші дейханы бұт. Наха чүгай площадка, хайыны бұғалық оңяна баранны бұт, күра олақ, иелерген ха чүгай. Бұқырды құлысқа рас топсағай тұтулар ғытылан тұй сергер жоналар орығар бару слобия керері үгіз бәлейнен болар. Гүлнар Лукмана, Вячеслав Санников, Сақа телевидениеті, Мәхалыс.